السلام عليكم، رجعت وياكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. تكميلا البجم الجزء الثاني، طريقة الصقل ماله. طريقة الصقل ماله بكاغد خشن اول ما تبدي بيه، النوب بكاغد ناعم، يصير ناعم وسط. النوب بعد ما تشوفه برزت الكنارات مالته وبدا يصفى البجم، وراها تصفية بمي، كاغد وبمي، وراها تقدر تشريصه وتباوقه مباوق تصب. واي شباب هسه راح يسألوني يقولوا له مصطفى ليش ما اشتغلته بالشفرة؟ اول شي هذا المكان نحس، مو تقول منطقة عدلة تقدر تجرب بالشفرة، بي صعدة وبي نزلة وبي هواي كنارات، يعني هاي بي دواخل هواي، هاي مثل الفتحة صايرة مثل الشوتة. ثانيا هاي العظمة منطقة بيها يعني مفقود من عندها اجزاء هواي، احنا عليناه بالمعجون وصفيناه بالكاغد وراح ننعمه بشكل صحيح وراح نصبغ. تابع الفيديو. Hello, sweet grief. I know you will be the death of me. Feel like the morning after ecstasy. I am drowning in an endless sea. Hello, old friend. Here's a misery that knows no end. So I'm doing everything I can to make sure I never love again. I wish that I did not know where our broken lovers go. I wish that my heart was made of stone. Yeah, if I was bulletproof, I'd love you black and blue. If I was solid like a jewel. If I had a diamond heart, oh, I'd give you all my love. If I was unbreakable, if I had a diamond heart, oh, you could shoot me with a gun of gold. If I was unbreakable, I'd walk straight through the bullet, bend like a tulip, blue eyed foolish. Never mind the bruises, into the fire, breaking through the wires, give you what I got. If I had a diamond, straight through the dagger, never break the pattern. Diamonds will shatter, beautiful and battered, into the poison, cry you an ocean, give you what I got. Goodbye so long. I don't know if this is right or wrong. Am I giving up where I belong? 'Cause every station's playing our song. Goodbye, my love. You were everything my dreams made of. You'll be prince and I'm the crying dove. If I only were unbreakable. I wish that I did not know where our broken lovers go. I wish that my heart was made of stone. Yeah, if I was bulletproof, I'd love you black and blue. If I was solid like a jewel. If I had a diamond heart, oh, I'd give you all my love. If I was unbreakable. بعد تغليف المكان بالتيب يبدأ الصبغ. قاط أول بالبداية تبخير، ودائما ابعد ايدك، لا تخليها قريبة على البجم لأن يسيل عندك، وخاصة بالشتاء لأن الشتاء مو مال الصبغ. واي شباب جاي تسألني على الكاية مال اللحام مال الكفرات، إن شاء الله ما ناسيكم، بس السوق مواتها أسوي لكم فيديو وطريقة صنع الكاوي. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس وضغطونا لايك. أخوكم مصطفى آر آر ألف. Hello, sweet grief. I know you will be the death of me. Feel like the morning after ecstasy. I am drowning in an endless sea. Hello, old friend. Here's a misery that knows no end. So I'm doing everything I can to make sure I never love again.